Mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Para sa aton news break. Governor Kajao ginpangunahan ang dole tupad payout. Malipayon nga ginbaton kang 211 ka mga tupad beneficiary ang andang sweldo. Diya nga programa ang napatigayon ni Governor Kajao kaimaw ang Department of Labor and Employment Office kag ang Provincial Social Welfare and Development Office. Ang diya nga programa tulong panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program o kuntupad nga nagatuyo nga buligan ang mga Antiqueño. Sa 211 ka mga benepisyaryo, 112 kadya ang naghalin sa Sibalom, kag 99 ang halin sa San Jose. Tanda kadya ang nakabaton kang sweldo nga 480 pesos sa pulo ka adlaw nga andang pag-obra sa sulod kang 4 ka oras kada adlaw. Ang administrasyon ni Governor Kajao padayon nga nagapanikaseg sa pagpatigayon kang mga parehas kadya nga programa nga makabulig gid sa mga Antiqueño. Barangay Council kang La Rioja, Patnongon nagpasalamat kay Governor Kajao. Sa paghiwat kang gobyerno probinsyal kang Barangay Affairs Day, ang mga opisyales kang La Rioja, Patnongon nagpasalamat kay Governor Kajao tungod man sa proyekto nga anda nabaton halin sa gobyerno probinsyal. Dara ang sangka Resolution number 7 Series of 2024 nga may nakasulat kang andang pagpasalamat kay Governor Kajao tungod sa anang pagtugro igtalupanged sa andang barangay kag ang progreso nga ana nadara sa mga taga La Rioja kag diya permado kang andang punong barangay nga si Pompeo Q. Pagunsan. Ang mga proyekto nga naimplementar sa andang barangay sa idalom kang administrasyon ni Governor Kajao amo ang evacuation center, water supply, farm to market road halin sa La Rioja paagto sa Rosa Mistica, multipurpose center sa La Rioja Elementary School kag farm to market road sa Amparo paagto sa La Rioja. Sa kadyang adlaw, aton ginadumdum ang kaadlawan ni General Leandro Locsin Fulion kang Hamtik, ang pinakauna nga gobernador kang aton probinsya. Tana ang nagpanguna sa Philippine Revolutionary Army para sa Visayas kag ginakabig nga Liberator of Panay o kun nagpanguna sa paghilway sa bilog nga isla kang Panay. Si General Fulion ang naging gobernador kang probinsya tubtub sa anang kamatayon kang 1904. Ako dya si Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.